Õpilaste saavutused ühe kooliaasta jooksul on muljetavaldavad. Proovi ise, kui raske on. On koolis käia. Nii lahendab näiteks keskmine põhikooli õpilane aastas üle 1400 võrrandi. Ronib 32 000 astet kooli trappa. Hüppab 60 korda üle kitse. Kirjutab 72 tunni kontrolli. Loeb ära mitme meetri kõrguse hunniku raamatu. Sööb 178 koolilõunat. Kuulab 3 tundi kooli kella. Ja tassib 1250 kilo ranitsat. Kooli lõpp kiitusega. Nüüd saad Tele2-st preemiaks raskelt ägeda telefoni ning kuni 5 korda rohkem netti. Tele2.